Bir izleyici sorar sana, der ki bu Nihatların olduğu programla ilgili orada bir katılan yarışmacının bir iddiası varmış. Orada işte birileriyle beraber olduk falan filan demiş. Acun Bey'in bununla ilgili bilgisi var mı? Ne diyor? Yani bilgisi var mı derken, ödül için biz yolladığımız zaman ödül kazanmış. Gitmiş şehirde otelde kalmış. Otelde bir şey yaptığını iddia etmiş. Yani beni de çok Yarışmayla ilgilendiren bir alakası durum yok. yok. Yani yarışmada ödül kazanmış, gitmiş otele. Bilmem başka bir şehirde ödül var, öyle düşün. Gece orada ben yarışmacının yanında gezecek halim yok yani. Ne yaptıysa yapmış. Beni de çok ilgilendirmiyor.